Tekeningen yn in boek. Tomke en Kornelia binne nei de biblioteek west. Tomke hat wol trije printeboeken útsocht. Hast ek in boek oer in hûntsje, Tomke? Eh, ja. Ja, en ien oer in lytse en in grutte bear. En in boek oer in kypauto. Hasto ek in boek, Kornelia? Ja, ik ha in hiel spannend boek oer in plysjeman. Dêr wol ik eins fuort wol mei begjinne, mar ik moat earst it iten klearmeitsje. Woef! Kornelia leit har boek op 'e tafel en giet nei de keuken. Tomke ploft mei syn boeken op 'e bank del. Romke wipt neist him. Sitte der ek moaie plaatsjes yn it hûneboekje, Tomke? Ja, ja, hiele moaie. Sjoch mar. Tomke begjint foaroan yn it boek. Oh. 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 Sa no en dan. Sjoch, hjir. Moai. Slacht er in side om. Ja, wat is dat in leaf hûntsje. Ik woe dat ik sa moai tekenje koe. Ja. Kornelia hat ek in boek. Sitte dêr ek plaatsjes yn, Tomke? Nou, wit ik net. Kornelia lêst altyd boeken mei in hiele protte letters. Sille we efkes yn har boek sjen? Ja. Tomke pakt it boek fan Kornelia. Ja, der stiet in foto op 'e foarkant. Moaie plysje-auto. Mar stean der ek plaatsjes yn? Krekt as yn dyn hûneboekje of dyn beareboek? Nee, nee, sjoch mar. Der sitte allinne mar letters yn. It hiele boek fol. Wat saai! In boek sûnder plaatsjes. Fynt Kornelia har boek dan wol moai? No, dat wit ik net. Ha, Tomke, ik ha in hiel goed idee. Wy meitsje tekeningen yn it boek fan Kornelia. Dat is cool! Ja! Ha! Helje mar gau dyn kleurdoas op. Oké. Efkes letter sitte Romke en Tomke mei de kleurkes by it boek fan Kornelia. Net troch de letters tekenje, hear Romke. Nee, nee, ik, ik tekenje in hûntsje ûnderoan de bladside. En wat dochsto, Tomke? Eh, ik tekenje in auto. En, eh, en blomkes. Ja, ja, en, en hjir kinne wol in sinne en wolken. Ja, en hjir in pear fisken. En in fûgel. Ik tekenje in stikelbaarch en, en myn bonke. Oh, wat sil Kornelia bliid wêze as se yn har boek sjocht. Ja. Sa. Kornelia mei it noch net sjen, hear Romke. It moat in ferrassing wêze. Pas op, ik hear har. Kornelia komt de keamer yn. Oei. Tomke klapt gau it boek ticht en leit it wer op 'e tafel. Sa, we kinne ite, Tomke. Ik lis myn boek efkes op 'e kast. Tomke en Romke gichelje in bytsje. It iten is op. Tomke moat hast op bêd. Tomke, toskepoetse no. Ah, mei ik noch eefkes yn myn boek sjen, Kornelia? En dan kinsto moai eefkes yn dinen sjen. No, foarút. Yes! Yes! Meist noch fiif minuten yn dyn nije beareboek sjen, Tomke? Dan kin ik in pear bledsiden út myn spannende nije boek lêze. Oh, no komt de ferrassing! Kornelia nimt har boek fan 'e kast en docht it boek iepen. Se slacht in side om. En noch ien en noch ien. Har eagen wurde hiel grut. Wat is dit? Myn hiele boek stiet fol tekeningen. Wa hat dat dien? Wy! Wy, Romke en ikke. Fynst it net moai sa? Eh, ien, twa, Dyn boek wie net cool, hear. Der stiet net iens tekeningen yn. Nee! Sa sneu. Oh, jim binne leaf. Mar ek in bytsje ûndogensk. Meist net yn boeken tekenje. Ek gjin hiele lytse tekeninkjes? Ek gjin lytse tekeninkjes. Dit boek is net fan my, Mar fan de biblioteek. Oh, no is de frou fan de byb aanst lilk op ús en dan krije wy gjin nije boeken wer. No, ik sil moarn wol eefkes mei har prate. Dy nacht kinne Romke en Tomke mar min yn 'e sliep komme. Se sitte der wol wat oer yn. De oare deis gean Kornelia, Tomke en Romke nei de frou fan de byb. Kornelia praat eefkes mei har. Se bedoelden it goed. Mar gelokkich No, dat hinderet neat hear. is se net lilk. Oh, gelokkich. Nee, it mei net wer. Mar de bedoeling wie sa leaf. No, witst, letter hè, as ik grut bin, dan wurd ik in echte tekener. Ha, ja, krekt as Luuk Klazinga. Ja, dat kin toch? Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.